Куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ Цӕгат Ирыстоны 11-ӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр ныффыстой кӕронбӕттӕн нывӕцӕн. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕ бахаудзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы нывӕцӕн ныффыстой 3000-мӕ ввахс рауагъдоны. Нывӕцӕн фыстой 3 сахат ӕмӕ 55 минуты. Куыстытӕн аргъ кӕндзысты хуымӕтӕг системӕ «Зачет не зачет»-мӕ гӕсгӕ. Ахуырдзаутӕ сӕ хатдзӕгтӕ базондзысты 15 декабры онг. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нывӕцӕн чи нӕ ныффыста, уыдонӕн снысан кӕндзысты уӕлӕмхасӕн бонтӕ: 2 февраль ӕмӕ 4 май. Учащиеся были Ахуырдзауты сбадын кодтам аудиториты, сӕ цӕст сӕм дардтой мадзаларазджытӕ. Кълӕстӕ ифтонг уыдысты видеоцӕстдарды системӕйӕ. Ахуырдзаутӕн бамбарын кодтой, телефонӕй пайда кӕныны фадат сын кӕй нӕ уыдзӕн, уый. 18 ноябры ма ныффыстой кӕронбӕттӕн нывӕцӕн. Радтам сын уӕд сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, абон уыцы амынддзинӕдтӕй кӕй спайда кодтой, ууыл. Хуарз бацӕттӕ кодтан аци бон нӕхе сочиненимӕ. Нӕ ахургӕнӕг хӕццӕ берӕ фӕархайдтан аци сочиненибӕл ӕма аци бон ба уотӕ зин финсӕн нин нӕ адтӕй, сабур ӕрбацудан ма ниффинстан алчидӕр, ма уомӕ гӕсгӕ дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ райстан.